Наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑма спорт хыпарӗсенчен пуҫлатпӑр. Сӑлтавӗ те пур. Хусанти универсиада студентсен пӗтӗм тӗнчери вӑййисене хутшӑнма пуҫланӑранпа чӑваш спортсменӗсемшӗн чи ӑнӑҫли пулса тухрӗ. Пирӗннисем 10 медаль ҫӗнсе илнӗ, икӗ ылтӑн, тӑватшар кӗмӗл тата бронза. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, чӑваш спортсменӗсен кӑҫалхи универсиадӑра тунӑ ӳсӗмсемпе 2016 ҫулта Бразилире ирттерме палӑртнӑ ҫуллахи Олимпиадӑна лекме шанчӑк пур. Паллах ӗнтӗ, Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди йышӗнче. Аса илтеретпӗр, Хусанти универсиадӑна Чӑваш Енӗн сакӑр спортсменӗ хутшӑннӑ, пурте хӗрсем тата. Пирвайхи медале Алина Прокопьева ҫӑмӑл атлетка тивӗҫрӗ. Вӑл 10 000 метр дистанцие иккӗмӗш чупса тухрӗ. Хыҫҫӑнах тата икӗ кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ вӑл. Хальхинче ҫурма марафонра пӗччен тата ушкӑнпа чупса. Июлӗн вуннӑмӗшӗнче пирӗн Ирина Юманова 20 километра хӑвӑрт утса тухса кӗмӗл призер пулса тӑчӗ. Унӑн ҫавӑн пекех команда йышӗнче мӑртса илнӗ ылтӑн та пур. Шел те, эпир пурте пӗлекен Вера Соколовӑна финиша ҫитиччен 3 километр юлсан хӑвӑрт утмалли йӗркене пӑснӑшӑн дисквалификациленӗ. Ҫапах та Вера командӑпа мартса чемпион ятне илчех. Июлӗн 14-мӗшӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешекен Екатерина Краснова Раҫҫее бронза медаль парнелерӗ. Хӗрӳ тытӑҫура унӑн Украина атлетне парӑнма тивнӗ. Молдова хӗрне вара вӑл ҫӑмӑллӑнах ҫурӑм ҫине хунӑ. Универсиада медалӗсен чӑваш пухмачне ҫавӑн пекех Шупашкар хӗрӗ Антонина Савельева сӗтел ҫинче теннис выляса тӳрех икӗ бронза медальпе пуянлатрӗ. Маттур чӑваш спортсменӗсемпе вӗсен тренерсене ҫывӑх вӑхӑтра республика шайӗнче те чыслама шутлаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Валентин Петров, Республика. Официаллӑ хроника. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӑн час-часах штраф тӳлеме тивет. Ҫакӑ тӗрӗслев органӗсем маларах панӑ асӑрхаттарусене пурнӑҫламаннипе ҫыхӑннӑ. Анчах ял пуҫлӑхӗсен хӑйсен ӑнлантарӑвӗ те пур. Вырӑнти влаҫ ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян черетлӗ хут ведомствӑсен хушшинчи комиссин черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хунӑ штрафсен чылай пайӗ ял пуҫлӑхӗсене лекет. 2013 ҫулхи пӗрремӗш кварталта ҫеҫ республикӑра 10 пине яхӑн тӗрӗслев ӗҫӗ ирттернӗ. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсене тӗпе хурса административлӑ майпа муниципалитетсене пӗр миллион тенке яхӑн 133 штраф тӳлеттермешкӗн йышӑннӑ. Федерацин монополие хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗн тӳпи уйрӑмах пысӑк кунта. Район пуҫлӑхӗсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакӑ чылай чухне ӗҫре чӑрмавсем те кӳрет. Пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланулӑх пулсан, умри кирлӗ мар ытлашши чӑрмавсене пӗрле пӗтерме тӑрӑшсан ӗҫлемешкӗн те кӑмӑллӑрах пулӗ, терӗ Муркаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев. Чи нумай тӗрӗслев витӗр тухса штрафланнӑ районсен йышӗнче Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски тӑрӑхӗсем. Шупашкар районӗнче ҫеҫ кӑҫал сӑмахран 17 ял пуҫлӑхӗнчен вунпӗрӗшне тӗрлӗ сӑлтавпа штрафланӑ. Паллах, саккун пур пулсан пӑхӑнмалла. Анчах та чылай чухне ял пуҫлӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑ кӑна. Унтан вара нумай ҫул ӗҫленӗ ертӳҫӗрен ыйтнӑ пек ыйтаҫҫӗ, ӳпкелешрӗ Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров. Ларура тунӑ пӗтӗмлетӳсенчен чи пӗлтерӗшли – тӗрӗслев органӗсен муниципалитетсемпе пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланса ӗҫлес пирки ӑнланулӑх пурри. Тӗрӗслекенсен хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗнче йӗркене пӑснине шырассишӗн ыткӑнмалла маррине, тӗрӗс йышӑну тума пулӑшмаллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Анчах та хӑйӗн тивӗҫсене пурнӑҫлама васкаманнисене явап тыттармалли пирки те аса илтерчӗ вӑл. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин технологипе модернизаци экономика аталанӑвне пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне мӗнлерех пурнӑҫа кӗртнине сӳтсе яврӗҫ. Малалла мӗнле ӗҫсем тумалли, ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе ятарлӑ ушкӑнсемпе плансем хатӗрленӗ. Паянхи куна тумашкӑн палӑртса хунӑ 37 ӗҫрен 22-шне пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнӗ, 13-шне тӗрӗслеврен кӑларнӑ. Ҫитес вӑхӑтра икӗ хушу ӗҫлесе каймалла. Вӗсен шутӗнче Раҫҫей Федерацийӗн гражданӗсене хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтересси, энергие перекетлесси тӗп вырӑнта. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республики патшалӑх программине улшӑнусем кӗртнӗ. Унта вӗрентӳ, культура, сывлӑх сыхлав тытӑмне лайӑхлатасси тӗп вырӑнта тӑрать. Ку енӗпе ятарлӑ ҫул ҫӳрев карттине ҫирӗплетнӗ. Социаллӑ отрасльсене ертсе пыракансене паян ҫамрӑк специалистсем килменни пӑшӑрхантарать. Программӑпа килӗшӳллӗн халӑха ӗҫпе, ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсене пурӑнмаллипе тивӗҫтересси чи малти вырӑнта. Унсӑр пуҫне ларура виҫӗ ҫула ҫитнӗ ачасене садикпе тивӗҫтерни пирки каларӗҫ. Паян ҫулталӑк ҫурӑран иртнӗ шӑпӑрлансен 60 проценчӗ садике ҫӳрет. Министрсен кабинечӗ сахал тупӑшлӑ тата йӗркесӗр ҫемьесемпе ӗҫлекен педагогсем валли ятарлӑ концепци йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех сывлӑх енчен начартарах ачасене вӗрентмелли шкулсем Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Канаш, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче уҫнӑ. Паянхи куна Чӑваш Енре нумай енлӗ пулӑшу паракан 21 центр ӗҫлет. Пурте вӗсем пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Кунта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 110 пин ытла ҫын килнӗ. Вӗсенчен 30 проценчӗ муниципалитетран пулӑшу ыйтмашкӑн пынӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата пилӗк районта ҫакнашкал центрсем ӗҫлесе каймалла. Ун валли пӗлтӗр бюджетран 17 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа республикӑра модельлӗ 120 библиотека никӗсӗ ҫинче пӗр чӳрече мелӗпе халӑха пулӑшу кӳме тытӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. 2015 ҫултан пуҫласа ҫурт-йӗршӗн тӳлемелли налука ҫӗнӗ майпа шутлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Ыйту тупсӑмне Шупашкар блогерӗсем шырама пикенчӗҫ. Вӗсене Росреестр ӗҫченӗсем пулӑшма килӗшрӗҫ. Блогерсем Росреестрти тӗлпулура куҫман пурлӑхпа ҫыхӑннӑ нумай ыйтӑва ҫӗклеме тӑрӑшрӗҫ. Харпӑрлӑх хуҫисем ведомствӑна тулли мар сведени тӑратни, ҫуртсен номерӗсене тӗрӗс мар ҫырни, пӗр пек куҫман пурлӑх хакӗ мӗншӗн расна? Пур ыйту та хумхантарать вӗсене. Чи интересли тата пирӗнтен нумайӑшне кӑсӑклантараканни, паллах, часах пирӗн Раҫҫейре налук виҫи ӳсесси ҫинчен пулчӗ. Раҫҫей шайӗнче кӑна мар, мӗншӗн тесен муниципаллӑ шайӗнче те вӑл ыйтусене татса памалла. Мӗншӗн тесен процентный ставкӑсем вӗсем кайран ну, кӑҫалах паллӑ пулмасть пуль тетпӗр ӗнтӗ. Харпӑр хӑй вӑйӗпе туса лартнӑ е туяннӑ ҫурт-йӗр те халӑхра нумай калаҫу ҫуратать. Вӗсене нумайӑшне хӑйӗн харпӑрлӑхӗ реестрта мӗнле кадастр номерӗпе тата мӗн хак тӑни кӑсӑклантарать. 2015-мӗш ҫултан тытӑнса халӑхӑн пурлӑх налукне хальхинчен нумайрах тӳлемелле пулать. Мӗншӗн тесен малашне унӑн виҫине палӑртнӑ чух куҫман пурлӑхӑн кадастр хакне шута илеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫурт-йӗр йӗр-тавра нумай калаҫу пырать халӑхра. Мӗншӗн тесен налоговый ставкӑсем ӳсесси пирки е ҫӗнӗ методикӑпа шутласа халӑх тӳлесси тепӗр ҫулсенче халӑх умӗнче тӑрӑ ӗнтӗ вӑл кашни собственник умӗнче. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗлпулусем пулни питӗ лайӑх. Блогерсем ҫӗкленӗ ыйтусем нумайӑшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫурт-йӗр сутма е туянма хатӗрлекенсемшӗн пушшех те. Ӑнланман ыйтусене вӗсене чухлакан ҫынсем хуравласа татса пама тӑрӑшни хӑех паха пулӑм. Шӑпах ҫавӑн евӗрлӗ тӗлпулусенче чӑнлӑх ҫуралать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Гаврилова, Андрей Спиридонов. Тӑван тавралӑх атте-анне ача чухне пӗрле выляса ӳснӗ тус-тантӑш. Ҫамрӑклӑх, ӗмӗрех асра юлакан илӗртӳллӗ вӑхӑт. Вӑл нихӑҫан та асран тухас ҫук. Ҫак туйӑмсем чун-чӗрене хускатнипех пулӗ. Юлашки ҫулсенче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пултаруллӑ ентешсем хӑйсем ҫуралса ӳснӗ ялсем ҫинчен кӗнеке кӑларма тытӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗри Комсомольски районӗнчи Элпуҫ ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Анатолий Агафонов. Унӑн кӗнекине Чӑваш наци библиотекинче пахаларӗҫ. Чӑваш ялӗсенчен ытларахӑшӗ вунҫиччӗмӗш ӗмӗрӗн ҫурринче йӗркеленсе аталанма пуҫланӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫынсем никам пурӑнман вӑрманлӑ вырӑнсене куҫса пынӑ. Халӗ ҫав ялсем пирки архивсенче ҫеҫ тупса вулама пулать. Комсомольски районӗнчи Тип Хӑнтӑрла юханшывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ ялсем пирки халиччен сахал ҫырнӑ. Ҫакна шута илсе Анатолий Агафонов кӗнеке кӑларма шутланӑ. Иртнӗ ҫул Тип Хӑнтӑрла шывӗ ҫинче кӗнекен пӗрремӗш пайӗ пичетленсе тухнӑ. Пӗрремӗш кӗнекере ман 80-мӗш ҫулччен пычӗ вӑл ман. Вот кӗнеке. Вара 80-мӗш ҫултан пуҫласа паян презентаци тумалли кӗнеке вӑл 80-мӗш ҫултан пуҫласа паян кунчченех тухрӗ вӑл. Вот самана вӑхӑчӗсем ҫавӑнпа. Ҫавӑнпа икӗ кӗнеке пулса карӗ. Аха. Пӗрремӗш кӗнеки ҫителӗксӗр кӑларнипелен икӗ хутчен тиражпа кӑлармалла пулчӗ. Икӗ вара вӗсене пӗр 500 экземпляра ҫитертӗмӗр. Тип Хӑнтӑрла шывӗ ҫинче кӗнекере Элпуҫ тӑрӑхӗпе пӗрлех Явӑш, Ҫӗнӗ Выҫли, Хирти Мӑрат ялӗсемпе паллашма пулать. Унта ял епле пуҫланса кайни, колхозсем хӑҫан йӗркеленни ҫинчен, ҫавӑн пекех халӑхран тухнӑ паллӑ ҫынсем пирки ҫутатса панӑ. Анатолий Агафонов ялти пур ҫын шӑпине те пӗлет, вӗсемпе кӑсӑклансах тӑрать, кашнине асра тытать. Кӗнеке хатӗрленӗ хушӑра та тӑван тӑрӑхра архив ӗҫченӗсем патӗнче пӗрре мар пулнӑ вӑл. Халӑх ырласа илни мана тата та малашне ҫак ӗҫе тӑсма хавхалантараҫҫӗ. Элпуҫ ял тӑрӑхӗнче чылай паллӑ ҫын ҫуралса ӳснӗ. Кӗнекере Малинсен ҫемйи пирки те тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Атте те ӗнтӗ, анне унта пирӗн, асаттепе асанне те унта пур пирӗн. Тата хамӑрӑн пирӗн аппа, йӑмӑк пур унта пирӗн. Эпир клубра ӗҫленӗ пирки ӗнтӗ. Вӗсем клубра ӗҫленӗ. Эпир халь пӗртӑван Малинасем, эпир юрӑҫсем. Виҫҫӗн юрлатпӑр эпир. Конечно, пӗрремӗш кӗнеке тухсан эпир питӗ савӑнтӑмӑр, паллах. А иккӗмӗш пайӗнче эпир те пур. Кунта пӗртӑван Малинасем, пирӗн сестра Антонина Григорьева Малина тоже унта пур. Тепӗр сестра та пур унта. Эпир питӗ мухтанатпӑр, питӗ савӑнатпӑр ҫапла. Чӑваш наци библиотекине кӗнеке пахалама халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Уява уҫнӑ май Анатолий Герасимовича Чӑваш халӑх академикӗ хисеплӗ ят парса чысларӗҫ. Куншӑн вӑл калама ҫук савӑнчӗ. Пурне те тав туса малашне те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесемпе савӑнтарма шантарчӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Ялӗ пысӑках мар пулин те ҫыннисем туслӑ пурӑнсан ӗҫӗ те ӑнса пырӗ. Уявӗсем те чаплӑ иртӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Вишенерте пурӗ те 27 кил кӑна. Апла пулин те кунта пурӑнакансем ыттисенчен нихӑш енӗпе те кая юласшӑн мар. Ҫавӑнпа ҫулсерен ял уявне йӗркелеҫҫӗ. Кирек ӑҫта тӗпленсе пурӑнсан та хӑв ҫуралса ӳснӗ киле, тӑван тӑрӑха яланах чун туртать. Хисеплӗ хӑнасем, хисеплӗ ял-йыш, тӑвансем, сире ҫавӑн пек уявра, Виҫҫенер уявӗнче, Виҫҫенер ялӗнче яланах хавас ҫакӑн пек ҫӑкӑр-тӑварпа, вӑйӑ-кулӑпа тата чӑваш сӑрипе кӗтсе илме. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Вишенер ялӗ 1924 ҫулччен Выҫҫӑлккӑ шутланнӑ. Кунта пурӑнакан халӑх ытти чӑваш пекех ҫӗр ӗҫӗпе пурӑннӑ. Ударник колхозра тӑрӑшнӑ. Историрен ялта 116 ҫул каялла 12 кил пулни паллӑ. Пурӗ ун чухне 31 арҫын тата 35 хӗрарӑм пурӑннӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн йыш хушӑнсах пынӑ. Халӗ Вишенер унчченхинчен палӑрмаллах улшӑннӑ. Ҫулӗ пур, автобусӗ те ҫӳрет. Питӗркасси ял тӑрӑхне кӗрекенскер Шупашкартан 125 ҫухрӑмра илемлӗ ҫӗрте вырнаҫнӑ. Сулахай енче Сурӑм юхан шывӗ, ҫывӑхрах вӑрман пур. Вӑрман ҫывӑхӗнчи ҫынсем, ял ҫыннисем яланах ӗҫе юратнипе, чӑтӑмлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ҫак ялта та питӗ ҫынсем тараватлӑ, ӗҫчен и мӗн питӗ килӗшет мана вӗсенче, вӗсем сӑмаха тӳррӗн калаҫҫӗ. Кашни ялӑн историйӗ хӑйне майлӑ интереслӗ. Вӗсене тӗпчесе кӗнеке кӑларакансене чыс та мухтав. Вишенер ялӗ пирки уйрӑмах кунта ҫуралса ӳснӗ пӗртӑван Зоя Осиповӑпа Римма Камбарова нумай ҫырнӑ, кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Ялта вӗсене пурте хисеплеҫҫӗ. Вӗсен халь Зоя Петровна, халь пулать ӗнтӗ вӑл пулнӑ ешлӗ хӗр пулсан ӗнтӗ самый вӗсен асли Нона пулать. Нона хыҫҫӑн пулнӑ. Ҫавна ҫырма пуҫланӑ ҫав кӗнеке. Вӑл вот вӗсем пыратӑн, вӑл ыйтать сантан мӗнле пурӑнатӑр, мӗн тесе, а хӑй кайран ҫырса хуратчӗ. Ҫавна сам вӑл автор ӗнтӗ вӑйлӑ пулать, ҫав Зоя Петровна пулать. Кайран вӑл халь халсӑр выртать, килте утӑмасть. Ҫавӑнпа та паян вӑл килмен кунта. Халь ун ҫинчен кӗнекепе тӑрӑшать Римма Петровна. Но вӑл хам шутла пысӑк ӗҫ тума, потому что вӗсен ретсем ҫемьесем пурӑннӑ нумай. Ман хамӑн тоже халь уже пилӗк мӑнук пур. Вӗсем та ҫав кӗнеке пӑхсан вӗсем пӗлеҫ уже мӗнле вӗсем пулса кайнӑ. Кӗнеке кӑларас шухӑш тӗрӗссипе 68 ҫул каяллах ҫуралнӑ. Пӗррехинче вунӑ ача ашшӗ Петр Осипов чун тӗпренчӗкӗсене хӑйӗн ҫӑмӑл мар пурнӑҫӗ пирки каласа панӑ. Кун хыҫҫӑн Зоя Осипова тӑван ял историне, ашшӗпе амӑшӗн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене тӗпчеме тӗллев лартнӑ. Ҫавна май кун кӗнеки ҫырма пуҫланӑ. Унӑн ӗҫне малалла йӑмӑкӗ Римма Комбарова тӑснӑ. Тӑватӑ ҫул каялла аппӑшӗн ал ҫырӑвӗсене пухса кӗнеке кӑларнӑ вӑл. Унта хальхи пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ пулӑмсене те кӗртнӗ. Тиражӗ 200 экземпляр. Пӗчӗк ял вӑл пысӑк ҫемье пекех. Кунта пурте пӗр-пӗрне паллаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнаҫҫӗ, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрле ӗҫлеме кӑна мар, канма та пӗлмелле. Уявсем халӑха пӗрлештернине, кӑмӑла уҫнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вишенерсем. Ялти ватӑ-вӗтӗ иртенпех тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерчӗ. Кӗҫех таврана така шӳрпин техӗмлӗ шӑрши сарӑлчӗ. Йӑлт хатӗрлесе ҫитерсен пӗтӗм ял-йыш уяв кӗрекине пуҫтарӑнчӗ. Кукӑль икерчӗсемпе, улма-ҫырлапа, кӑпӑклӑ сӑрапа сӑйланчӗ. Каҫченех савӑнчӗҫ вишенерсем. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.